رسمت البشر في قلبي ونبض السعد قد خفقا، سهيل فيك قد أمسى نجوما تبعث الألقا. رسمت البشر في قلبي ونبض السعد قد خفقا، سهيل فيك قد أمسى نجوما تبعث الألقا. رسمت البشر في قلبي ونبض السعد قد خفقا. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن. علم القرآن. خلق الإنسان. علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان. والنجم والشجر يسجدان. والسماء رفعها ووضع الميزان. ألا تطغوا في الميزان. وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. والأرض وضعها للأنام. فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام. والحب ذو العصف والريحان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ خلق الإنسان من صلصال كالفخار، وخلق الجان من مارج من نار. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ Musidɓe julɓe, yetti Allah subhanahu wa ta'ala. En weltanike Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Haray musidɓe julɓe, ko musidɗo mon Muhammad Saleh Bari Sow, wonɗo Espagne, jeyaaɗo e leydi Guinée Conakry. E nder Guinée Conakry himo jeyaa ka wi'etee Pita, e nder Pita himo jeyaa ka wi'etee Junkun. Haray musidɓe julɓe, ko anndingol onon wonɓe e heɗitaade vidéoji an ɗin, yani ka Facebook, haray en udditii page Facebook goo keso. Haray non, honno o wi'etee page keso on? Ko Junkun Ɓantal. Junkun Ɓantal. Junkun Ɓantal. Haray ko ɗum non page men keso on wi'etee. Haray non kadi kala faalaaɗo ndaarugol vidéoji ɗin, haray ɗen torii mo yo o ɗaɓɓitu ka wi'etee ɗon Junkun Ɓantal, maa ɗum haray si o yi'ii vidéoji ɗin pibliyaama, hara ko yo ñoƴƴu ka ley photo profil, o waɗa j'aime. Haray oo ɗoo na ajutugol, ko yo ñoƴƴu ka ley photo profil, waɗa j'aime. So waɗii j'aime une fois, yani nder wootere, hannde kadi kala vidéo mo mi waɗi, o ndaaray mo direct. Haray musidɓe julɓe, en torondiri fii Allah, rewen e laawol kisal. Hiɗen anndi musidɓe men jooɗaniiɓe en Belgique, sukaaɓe ɓe tawata hiɓe maapanii diina kan, sukaaɓe ɓe tawata hiɓe himmani diina Lislaam kan, sukaaɓe ɓe tawata yani ɓe créanii en oo site ɗoo wi'eteeɗo Laawol Kisal, himme maɓɓe on e faandunde maɓɓe nden ko mooɓitugol denndaangal bayaanaaji wonaaɗi e wowleede e ɗemngal Pulal e ko wonaa e ɗemngal Pulal, fii yo aduna Allah on fow nafitor. Haray kala faalaaɗo humpitaade ko ɓuri e laaɓude, yo ar o gera, o humpitoo, o yiida e ɓee sukaaɓe men, o ndaara site ka wi'etee ɗon Laawol Kisal. Ko ɓee ɗoo woni e programmande en bayaanaaji ɗin, ko ɓee ɗoo woni en e pibliyande bayaanaaji ɗin. Kala bayaana hiɓe himmani, si ko Amérique o waɗa, si ko Guinée Conakry o waɗa, si ko Sénégal o waɗa, si ko Espagne, kala ka wontiri, si ko Belgique, si ko Allemagne, kala ka bayaana waɗa, tawa ko diina Lislaam wona yewteede e mum. Haray ɓee sukaaɓe ɗoo hiɓe daranii en, ɗen tori Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah waɗu ɓe ɓuri ka sikkuɗen ɓe ɗon. Yo Allah subhanahu wa ta'ala waɗu njoddi maɓɓe ndi hara ko Firdawsi La'ala, e kala e musidɗo men heɗitiiɗo. Haray haray bayaanaaji men ɗin, inchallah, en udditanii mo page keso, hiɗen wi'a mo honno la, haray page men keso on ko Junkun Ɓantal. Junkun Ɓantal, haray ko musiɗɗo mon wi'eteeɗo Mouhammad Saleh, wonɗo Espagne. Haray kadi si on ndaari ka ley vidéo, on yi'ay ɗon numéro téléphone ji ɗin. Men waɗay ɗon numéro téléphone Viber on, yani haray si on ndaaroyi ka ley, on yi'ay ɗon ko 00 34 631 145 227, ko ɗum ɗon woni numéro am Viber on. Haray si ko Skype on kadi on tigi faalaa, yani addangol lan demande maa ko nannditata wano non, haray ko Saliou 9, SALYOU 9. Haray non kadi lan torii karamokooɓe ɓen fow e nder aduna Alla on. Karamokooɓe, musiɓɓe men fulɓe ɓen e ɓe wonaa fulɓe. Haray kadi ko en anndu bayaanaaji ɗin ɗi yewtete e wolof, e pulal taw attete yewteede, yewtete kadi e wolof. Kala tawata ko nanɗo wolof, himo anndi musiɗɗo makko nanoowo wolof, si o hendike bayaana on, ɗen torii mo yo pibliyan mo bayaana on fof waawa heɓde nafoore nden. Haray non hiɗen anndi, musiɓɓe julɓe, ɗum ɗonaa ko weli fii lan torii. Kala bayaana mo tawata karamokooɓe ɓen nani, maa wonɓe e ɗaɓɓude ganndal ɓen, maa wonɓe e heɗitaade ɓen, si faljere waɗii ton, mi torike on, mi jeejii on, haray ka numéro ɗon, noddee lan, faljiton mi, haray wonaa mi jon ganndal, ko mi neɗɗo yiɗuɗo, wano Seykhul Albani, rahmatullahi alayhi, ko o wi'unoo kon, "Ana lastu sheykhan, walakinnani tulaybatu ilm." Min wonaa mi karamokoojo, ko mi wonɗo ley koyɗe ɗaɓɓoowo ganndal. Haray musiɓɓe julɓe, ko musiɗɗo mo Mouhammad Saleh, haray page men keso on no wi'ee Junkun Ɓantal. Haray mi torike on, mi jeejii on, kala yiiɗo bayaanaaji ɗin yo ñoƴƴu j'aime. So ñoƴƴii une fois j'aime, ko ɗum woni haray o abonike. Haray kala bayaana mo mi waɗi hannde kadi, o yi'ay mo direct. Na wi'ugol kadi si on tigi abonike, wa fii wota yetto soɓɓe sikku si innaama ko abonogol, haray ko yoɓugol mbuuɗi lewru kala. En anndi yetto soɓɓe ɓe jaɓataa yaltingol mbuuɗi, haray non wonaa yoɓugol. Sa waɗii j'aime, ko ɗum woni abonike. Kala bayaana mo mi waɗi, inchallah, haray a yi'ay mo direct. No mi fuɗɗori waɗde bayaana o mi gayni, o aray ka Facebook ma direct, yi'aa mo. Haray mi torike on, mi jeejii on, musiɓɓe julɓe, fii no diina kan waawa yaajirde. Nafoore nden, jamaa on fow heɓa nde, ko fii ɗum ɗon ɓeydanɗen o page ɗoo. Sabu hari page men kiɗɗo on, buy addanay lan demande, tawa heewi. Ɓay haray eɗen anndi piiji ɗin ko happaa ɗum, haray mi torike on, mi jeejii on, musiɓɓe julɓe, kala yi'uɗo o page ɗoo, en torondiri ka Facebook, en torondiri, en jeejindiri, yo waɗu j'aime. So waɗii j'aime, o pibliyana mo kala amiijo makko, en wi'i en woolen mo ka pulal, woolen mo ka aarabu, woolen mo ka wolof. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray kadi ko mi wi'i on, mi torike on, mi jeejii on. Kala faalaaɗo heɓude ko ɓuri e laaɓude, ko ɓuri e laaɓude, yo geru o humpondira e laawol kisal, maa o noddan mi min kadi ka numéro am Viber, 00 34 631 145 227. Haray ko musiɗɗo mon Mouhammad Saleh Sow Bari. Mouhammad Saleh Sow Bari. Mouhammad Saleh Sow Bari. Page men o wi'uɗen mo ko Junkun Ɓantal. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. سهيل فيك قد أمسى نجوما تبعث الألقا، رسمت البشر في قلبي ونبض السعد قد خفقا. سهيل فيك قد أمسى نجوما تبعث الألقا، رسمت البشر في قلبي ونبض السعد قد خفقا.